Pika pika, pika pika. Esaki ta Pika Pika ku Rita. Pika pika ku Rita, aki no tin protocol. Sinta pa bo mira. Pika pika ku Rita. Pika pika, pika pika. Esaki ta Pika Pika ku Rita. Pika pika ku Rita, aki no tin protocol. Sinta pa bo mira. Pika pika ku Rita. Bonochi bonochi tur hende, tur hende bonochi bonochi. Awenochi nos tin un pika pika special, aha, sigur sigur. Anto no esei so, un pika pika hopi hopi interesante. Sigur sigur. Dikon e ta hopi interesante? Pasobra esaki se trata di nos hendenan ku tabata víktima di e toeslagenaffaire ku nan a haña nan asina desesperá ku nan a laga tur kos akinanan hisa nan bela bai Kòrsou, Aruba i Boneiru asta lagando outo na aeropuerto pasobra nan no tabata sa mas kiko pa hasi ku tantu debe ku nan a haña nan kuné. Shownan awe nochi spesialmente pa e hendenan aki. Si boso sa di hendenan ku ta víktima, famia, amiga, konosí, bisiña, whatever, bisa nan pa nan wak e programa aki awe nochi pasobra nos tin di bai yuda nos hendenan. Sigur sigur. Sigur sigur. Dus shownan, awe nochi nos tin dos invitado, dos invitado ku nos tin, anto e invitadonan ta Chel Magdalena i Erica Wever di Kòrsou. Nan ta bai t'ei pa papia over di e toeslagenaffaire, mas bien riba e víktima di e toeslagenaffaire. Laga nos kuminsá yama Chel Magdalena, bonochi, anto Erica, Erica Wever tambe den programa. Chel, bonochi, welkom, welkom. Un placer. Bonochi. Bo? Danki, danki. Bonochi, bonochi, anto bon tardi p'e nan Antias, uiteraard. P'esnan ku no tabata sa, mi ta maatschappelijk werkster aki na Rotterdam. Anto m'a buta ku mi ke yuda tur hende in heel Nederland, pero tambe daarbuiten. Anto asina mi mes ta un víktima di toeslagenaffaire. Sorry mi ta adelantá pasobra mi ta bai papiamentu hulandes, mi ta zwarte makamba, mi no por yuda, pero mi ta hasi mi bèst pa hasi el na papiamentu. Pero tin hopi kos ta pasando, tin hopi hopi kos ta pasando, anto ami di no komportá ku nos aki na Hulanda si tin recht riba sierto kosnan terwijl wettelijk geschreven tin skibí ku tur hende den buitenland tambe tin recht riba sierto kosnan. Awor mi ta buska informashon, buska informashon, mi a bin haña e artikel di Erica Wever di Stichting Minority, anto ègt sin sa ku den mi netwerk tin hende ku konosé, anto asina e kwam anda praat, anto nos di no, nos tin ku hasi live aki pasobra hendenan tin ku komprondé. kiko ta pasando anto kiko nan tin recht riba dje. Anto dor ku Erika tin hopi mas experiencia ku ami na Antias, ami di ta hopi importante pa nos hasi e live aki anto nos lo bin mas bia live op socials pasobra nan tin ku tende skucha nos stem, ya. A kaba awo, ta basta awo. Pero prome ku nos por sigui, nos tin ku sigui dal bai. Ok. Bon nochi tur hende ku ta bezig ta wak. Vooral ja, Giandra, Helder, Neka, Neka, Gerald Thiel, bon nochi, bon nochi bosnan tur. Lisha tambe, bon nochi. Laga nos ban sera konosí e señora aki, Erika Wever. Yes. E, eso, Sí, Erika, nochi, bonochi. Nochi, bonochi. Bo tin un tiki mas luz? Sí, e ta hopi jodido. Un Por. momento, mi wak ta kiko ta pasando aki. Sí, Chel, konta nos kon bin bo a bini den kontakto ku e señora Erika Wever. Wel, manera mi a purba na splika hoy, di mi Erika ta bezig ta traha riba su luz, dus mi a bai lesa e artíkulo pasobra kon por ta ku hende ta benader mi, ta puntra mi sierto kosnan, anto weet je mi por yuda nan hier en nan, pero unda tur hende por paga mi na euro's pasobra ami minister van Financiën no ta paga mi. Ze betalen mij niet voor mijn werk, dus ik moet vragen voor wat ik doe, pero mi ta duna nan e ora ei tur e toolsnan ku tin ku mi sa di dje, bisa nan stap voor stap kua kaminda nan tin ku kana pa nan sigui dal bai, pero tin un porta einanan. Anto m'a shoot e video, e video a bai weet ik veel hoeveel duizenden mensen, anto asina mi a haña informashon aki aya aki aya, sin sa ku mi amiga slash kolega a mira mi video no sabiendo ku mi tabata papiando over di e artíkulo di Erika Wever. Anto lo gai konosé, anto asina zijn we in contact gekomen. Anto mi di nee, ik moet echt al mijn vragen stellen. Welkom terug. Ja, ik hoop een beetje meer zichtbaar nu. Sí, e ta falta un tiki mas luz, sí. Alsjeblieft? Sí. Boso ta tende mi bon? Boso ta mira mi Sí, tambe? Nos ta skucha bon bon perfektamente. Erika, señora Erika, welkom, welkom den Pika Pika Talk Show pa promé bia den e programa aki. Ta un inmenso plaser di tin bo aki nana, anto nos spera ku nos por yuda miles di miles di nos hendenan ku a bira víktima di e bendita toeslagenaffaire aki. Pero promé ku nos kuminsá, ken ta Erika Wever? Exacto. Danki, señora Rita. Danki pa e invitashon. Anto na Chel tambe. Danki pa e union. Paso, sí, union ta hasi forsa. Anto nos por forma e paketa pa nos logra nos metanan den e kuadro di e herstel aki. Mi nòmber ta Erika Wever. Mi ta, mi tambe ta un gedupeerde. Eigenlijk un dje for di 2005. E affaire aki ta un affaire ku a kuminsá na 2005 te ku 2019, bo por bisa 2020. Anto ya, tur hende ku tabata tin un kinderopvangtoeslag òf un regeling asina, hopi di nan, anto mayoria di nan, nos yunan di tera, nos ya, nos mayornan, hopi tambe, hende muhé karibense, hulandes, nos ta un, ya, forma parti grandi di e gedupeerdenan den e asuntu aki. Anto esei tambe ta un punto hopi importante ku mi kier a menshoná. Ya, mi ta Erika Wever, gedupeerde, ma kon ta bisa hui bin Kòrsou for di na 2008. Paso ya einanan m'a eksperensiá diferente ainan ku mester a paga bèk. Bo ta mira kiko ta pasando rondó di bo sin bo sa kiko ta eigenlijk pasando, pero bo ta mira ku hey, tin moveshonnan straño. Ta p'esei den pasado nos a lanta tambe Stichting Minorities pa duna forsa na eigenlijk e mayornan, pasobra ta e mesun doelgroep. ku nos ta awor aki gedupeerd tabata nos achterban tambe. Dus pa duna forsa pa mustra ku hey e kos aki ta pasando pero nos no ta di akuerdo kuné i nos no tabata ni sa kiko ta pasando. Pero bo tin buska un forma si pa bo protestá. Anto esei nos a hasi eri den pasado, 20 aña pasá kasi, ku minorities. Anto awor aki e lastu añanan ku nos a bolbe rebibá e organisashon djaki banda, pasobra nos a mira ku hey, nos ta hopi bastante hende gedupeerd gedupeerd na Kòrsou, pero ku tampoko nos no sa di otro i ku komunidat kompleto no sa mes Ta kiko e kos aki ta komi bebe di dje? I bo ta haña tin ora, bo sa, opservashonnan ku bo ta bisa, ai, si bo ta un tiki mas informá, bo ta, bo ta, bo ta mira ku e kos aki eigentlik ta un tragedia, un skandal, algu ku nunka mas no tin mag di pasa den Reino sigur, pero na mundu kompleto. Pues ta p'esei sí nos a intensivá tambe nos akshonnan pa ku e publisidat ku nos ta haña ta nesesario pa ku nos islanan i e konsientisashon ku nos tin ku duna nos pueblo pa kiko ta pasando eigentlik, kiko a pasa, kiko ta pasando awor aki i kiko nos ta lucha p'e pa den futuro. Dus esei ta e Semper aktivo sosialmente, mi ta un un ya un ondernemer sosial, hè, mi ta hopi bia bin ku solushonnan pa problemanan sosial ku nos ta nos ta atendé i enkontrá kuné. Tambe un background sosial hurídiko, un tiki manera Chel. Anto ya esei eigenlijk di nos pashon nos ta hasi nos trabou tambe. Dus e commitment ei semper, ku nos ta wòrdu pagá òf no, nos ta deliver. Anto Sí, anto sí, anto esei ta importante pa menshoná, paso nos tin ku nos tin ku siña tambe komo pueblo bin huntu i sostené otro mas. Pero awo, awo Erika, konosiendo nos hendenan, no? Bo mesa e kosnan ei ta koe bèrgwensa, niun hende mester sa, no, bo tin bo no tin bo tin mag di pone bo bo vuile was buiten, niun hende mester sa, ma nan si ke sa di bisiña, nan si ke sa di otro, pero kon ta bayendo kesei? Hendenan ta mèldu tòg aan? Rita, p'esei tambe nos ta bezig ku eigenlijk e e akshonnan aki di mas publisidat, pasobra ainda tin hopi hende ku no ta durf sali dilanti i bisa ku hey, segun mi mi tambe ta un djendenan aki, pasobra mi a pasa den tantu kos sin sa kiko tabata e motibu, kaba Ora mi bai liga e kos bek, en bèrdat. Anto ora bo bai wak, sí, mi tambe ta riba e fraudelijst ei, sí. Anto e kosnan ta kuminsá klara. Pues, ta p'esei nos ta ègt, nos ta, nos ta hasi un yamada na tur hende, pasobra tin ora bo bisiña òf bo subrina no sa. Pero via di bo, pasobra ta asina hopi hende ta yega serka nos, serka ami sigur, pasobra ta un prima informá nan, nan mama ku si ta mira por ta nan a mira un talk show òf algu ku mi ta den òf tende un radio programa ku ta ku ta bisa nan, hey, tende e kos aki, pero bo tambe a pasa den, bai buska informashon, tuma kontakto, wak kon Alsnog bo por melde bo mes aan. Paso nos ta bisa hey, en ta un oproep van hey, hendenan nobo no, gewoon e hendenan ku sa ku nan ta gedupeerd pero te ainda nan no a durf pa sali dilanti i meldu nan mes, hey, contact nos paso nos si tin e kamindanan ku alsnog maske ta lat paso un ta zomaar hendenan ta lat. Nan tin un motibu pakiko nan no a meldu aan ainda. Anto mi ta bisa ke motibu ei no sa e kaminda pa kana kon pa alsnog tòg bo haña bo rekonosementu. I no p'esei so, ta importante paso si kada be nos tin ku tene kuenta ku ministerie ku ta e dader in deze ta keda bin ku blokades ku ta stroba eigenlijk nos gewoon kua aanmelding, kua diferente tipo di kos pa por kana e proces aki eigenlijk hustu, eerlijk hè, pa por kana e hustu. Anto den e kuadro ei hè, un dje partinan ta e e e e sluiting aanmeldsda aanmelddatum komo gedupeerde, pero si bo no tabata na altura no, bo no a haña niun informashon di e kos aki, ta n'e momento ku bo wòrdu informá i realisá esei, ser konsientisá ku bo ta posiblemente un di nos, ta e ora ei bo ta lanta riba ku bo ta bisa, hey, na mi buska kaminda pa mi kana. Anto ta p'esei mi ta bisa, maske ku awor aki bo a realisá ku bo ta gedupera tambe mèldu bo mes. Pasobra nos mester tin bista riba kuantu hende ainda no a registrá nan mes. Pasobra yori tambe huntu kisas bo por hasi algu, anto ya, ami kada be unu unu tur siman kasi bo ta haña tòg un aanmelding ku bo ta manda nan dor pa abogado pa esei por sostené nan. Anto mi ta bisa no tene miedu paso tur hende ku ta gedupeerd òf ta sospechá di ta gedupeerd tin derechi riba un abogado. E abogado ta bai via rechts voor rechtsbijstand, pero bo tin derechi di buska sosten di un abogado ku lo representá bo den esaki. I mi ta bisa hasié, pasobra nos mes tambe tin gedupeerdenan ku ta abogado, hurista, nos mes, pero nos tambe ta buska e sosten ei paso ta tòg na un nivel ku ta nan sa kon ta handle, kon ta kana, kon ta kanalisá tur kos, anto huntu ku nan nos ta forma ori un team den kual nos por ègt sostené e mayornan pero tambe tackle kosnan ku ainda ta diskriminatorio den e proseso di nos haña nos rason. Juist. Awo Erika bo ta papia ku kuenti um, hendenan tin recht riba abogado, pero esei tambe ta um, ta bálido pa um, Aruba, Boneiru i Kòrsou? Sigur, sigur. Esei ta pa tur kaminda ku bo ta Eso biba. sa. Sí, tur kaminda ku bo ta biba den eksterior, den kuadro aki, via Recht voor Rechtsbijstand, bo ta um, bo por hasi online, hasi un petishon, anto nan ta koppel, bo por skohe eur i bo ta haña un manera, meestal tres abogado ku bo por skohe unu VG i ku ta representá bo. Di mes e abogado ta na Hulanda op afstand. Um, den komienso ku nos a kuminsá aktivá sinku aña pasá tambe nos a buska kinan abogado pa sostené nos, nan nos a komprondé ku esei no ta posibel, e mester ta un abogado na Hulanda, pero esei no ta problema, nos mes ta traha ku diferente abogado ku for di um, sinku seis aña pasá a kuminsá sostené nos komo uh, gedupeerdenan um, karibense, anto awor aki nos tin diferente mas ku nos ta traha kuné, um, pero ya tur muhénan balente ku um, uh, kabei riba djente ku no ta um, bek pa hiba e lucha aki pa nos komo gedupeerdenan karibense. Pues, mi ta bisa si ainda bo no a tribi òf bo tin bèrgwensa, ami ta bisa tur hende bo por tin bèrgwensa, bo por tin tur kos, pero loke ta di bo i bo tin derechi riba dje, nos tin ku siña, anto esei ta un tiki nos ròl, hè, di Chel ku ami, siña nos hendenan, empoderá nan pa nan sa ku Tin kos no ta kuenti bèrgwensa no, no, bo derechi ta bo derechi. Anto bo tin ku para p'e. Anto, ya, ta p'esei den e kuadro aki mi ta kere nos ta hasi e trabou aki, nos ta keda hasié ku pashon tambe. Paso nos no ta kla, nos no a yega ainda, ni maske ku kisas ami mi proseso ta afgerond in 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 die zin, Pero e ta nunca afgerond, paso ainda e e e e e recuperacion, e restauracion emocional cu Net nos mi tin ta bay puntra, con ta para dura. victimanan mentalmente? Sí, hori hodido. Nos tin, laga nos ta hopi honesto, nos tin hendenan cu hopi problema, anto ya, un no ta nada straño Si bo a biba diesinku, dies, diesinku, binti aña den un situashon asina aki, asina stressful, den un situashon, den mi kaso mes kaminda gobièrnu hulandes òf ministerio di finansas, belastingdienst hulandes ta yag riba bo, hè, anto ta usa tur middelen daarvoor ku ya e tin hopi efekto riba bo mentalmente pero tambe físikamente. Hopi di nos, nos gezondheid ta penísimo, horibel. Nos tin hopi kos ku nos ta deal kuné, pero tòg bo mira hopi di nos e mamanan e muhénan, nos ta muhénan balente i nos ta sigui desondanks tur e problemanan mental, físiko, kon ku bo ke ku nos tin. Anto no lubidá hopi bia awor aki nos ta papia i asina nos a sali dilanti tambe komo e mayornan karibense, pero desei nos tin hopi hopi bon, komo ta bisa, nos tin hopi bon Definí tambe nos hóbennan. Anto den esei nos ta trèk mei nos hóbennan tambe paso nos ke awor aki traha riba un duurzaam herstel pa e futuro di nos hóbennan. Pa nan no tin ku pasa den tur e kosnan ku nos a pasa den loke nos a eksperensiá ku tambe tin un efekto riba nan, riba generashonnan pa bin. Pasobra, hè. Kos ku un ta, ami so ta gedupeerd. Mi ruman muhé ta gedupeerd. Mi mayornan tin eigenlijk dos yu gedupeerde den e situashon aki. Tur su, mi mama su nietunan ta gedupeerd. Mi, mi nietu, su bisanietu ta, hè, e ta un, e ta algu muchu mas grandi i impaktante ku ku awor aki ainda ta ta zichtbaar. E ta e ta muchu mas, e kos aki ta muchu mas grandi ku nos ta realisando, anto mi ta kere awor aki ta tempu, paso aangezien e ta no ta wòrdu fasilitá, nos mes manera nos ta hasi, hè, nos ta keda pusha pa ku media, e publisidat, no paso hey Erika ke ta den picture, no, ta p'esei awor aki tambe bo ta mira Otro gedupeerdenan karibense ta saliendo paso pa mustra i laga tende tambe nan eksperensia. Nos hóbennan ta saliendo. Dus e kos aki nos tambe mester ta stratégikamente di un manera organisá paso e echo ta keda ku e dader, esun e e esun ku a kousa nos e kos aki ainda ta ta na mando i ta ma ta manipulá tur e e e e e e e poppetjesnan in het spel. Sí, pa ontmoedig, pa ontmoedig e e hendenan ku ta víktima, pa pa nan bisa boso kiko, ai no yu, laga numa, mi no ta interesá mas, mi por mas, mi kiko, ta un trayekto mi tin ku bai pasa, un tormento mi tin ku bai pasa, anto mi no tin gana di pasa den e e e e kos ei di nobo. Pasobra mentalmente ya el a hasi un daño ku por ta den e añanan ku a pasa ainda bo no a ni rekuperá shen shen. Anto awo atrobe nan ta bini ku esaki, bini ku esaya, bin bin hinka Henter ruman den bo herida den e pasado ku ba bai be laga bo mi ta ta sa di hendenan ku ta tin kas kumprá, outo ku kos ku nan trabou, Negoshi. nan no por a mira e nalt mas den e hooiberg ku nan a hui bai laga tur kos. Anto what about e yunan ku te na no ta tur a bai kas bek? Awel, mi yega, mi, einan mi ke yega un bes aki, Chel, paso, pasobra mi kier a puntra Erika, no, pa tur hende ku ta bezig ta wak e programa awe nochi of esnan ku ta bai wak e despues, no, pa nos realisá e magnitut di daño ku e hendenan aki a pasa na man di e bendita toeslagenaffaire aki, Erika, Konta nos un kaso, no tin no di menshoná nòmber, pero un kaso ku a toká bo ku bo ta bisa kon e hende ki ta hasi sobrebibí. Sí, mi tin diferente. Anto tin algun ku mi no ke ni bai muchu dip den dje pasobra ainda nan ta emoshoná bo. Foral si bo no a logra ku ainda e mayor ei ta sea rekonosé òf ku ainda ta den un lucha pa su rekonosementu. Tin diferente, tin unu ku mi por papia di dje ku ègt ta hopi orashon tin riba dje, pero mi tin ku bisa 99% di e mayornan ku sigur ami ta ta traha kuné, ku mi ta yuda, ku mi ta sostené, uiteindelijk tur ta wòrdu rekonosé. Eigenlijk 99.9 pa ta ku si nan no wòrdu rekonosé mes via bezwaar, uiteindelijk tòg nan ta haña pa proba ku ya nan tambe ta gedupeerde. Nos tin un kaso di un mayor lokal ku te ainda no a wòrdu rekonosé, anto e ta un kaso hopi erg. E ta hopi erg paso mi sa, bo sa den ki situashon, anto esei ta un, pero mi por pone dies bai dje ku ta meskos. Ta situashon ku mayornan, mi nan mi splika prome un pida. Tanten e situashon di Hulanda ku buitenland, Karibe, ta un verschil di tal manera ku na Hulanda, si ora bo mèldu bo mes an als mogelijke gedupeerde, Bo por hasi uso di sosten pa ku bo situashon. Esei no ta konta, dat geldt niet voor het buitenland. En dat geldt ook niet voor het buitenland, CQ, binnen het Koninkrijk. Pasobra a hasi un eskoho ku. E hendenan den exterior pas na momento ku nan wòrdu rekonosé dor di UHT komo gedupeerde, e ora i numa nan por haña ondersteuning in het buitenland. Anto asina ainda mas un stap mas leu ku nan ta eksigí tambe bo bo interne beoordeling. Dus ta esei ta un stap despues pa sa precies ta hè ku ta si bo ta gedupeerd, pa kuantu, kon i di ki manera. Pa ori nan yuda bo manera mester ta. Anto tur e kosnan ei ta opstákulonan en ieder geval den kual bo ta hasié mas moeilijk pa e mayornan. I esei, mi ta vertale bèk na nos situashon den Karibe, esei ta nifiká ku e hendenan ku ta gedupeerd, ku hasi un a mèldu nan mes, tin ora tin hende ku ainda no mèldu nan mes, pero ku hè ta den kaminda pa mèldu nan mes, pero den pasado a mèldu nan mes na tempu tambe, ku ta te na momento, ta te na momento ku akinan bo wòrdu rekonosé, bo por wòrdu ondersteund dor di Ondersteuningsteam Buitenland ku ta OTB. Tanten ku bo no wòrdu rekonosé, henter e periodo ei bo no ta haña niun sosten, niun yudansa, ni maske kon krítiko, kon horibel bo situashon ta. Anto ainda nos tin hopi hende den situashonnan horendo. I Ja. P'esei te koko ta straño, eh? Dikon na Hulanda si por terwijl Caribisch Nederland tambe ta kai bai Hulanda, dikon no tin e mesun reglanan? Pasikiko tin un, un verandering asina grandi? Anto nos a keda aki na Hulanda, bosnan tur a hui bai Kòrsou ku Aruba ku Boneiru, anto België ku tur. Weet je, dus zou je niet denken dat de nood daar net zo hoog of hoger is? Komo mayornan den eksterior, den buitenland, nos tin hopi aña ku nos a kuminsá e lucha ei, hè, ora kosnan ta kanando nos a keda grita ku nos t'ei, anto nos tambe ta eksigí pasobra nos tambe tin derechi. Pero e ta un besluit ku a tuma, hè, den Tweede Kamer ku pas bij erkenning e mayornan tin ondersteuning. Y awor aki nan ta pone cerca pas bij erkenning met een IB. Dus dat kan ook nog lang duren, pasobra tin mayornan a warda mas cu un aña, dos aña riba nan IB. Dus tanten cu esey no sosode, e mayornan no por wordo yuda. Anto esey ta, ami ta haña cu e algo hopi kwalijk den e proceso aki. M'a mencion'é tambe hopi bia, caminda e mester wordo menciona. Ku ta ku Ministerio di Hustisia na Hulanda ku e kos aki no ta fair. Ya einan bo tin un distinshon den e gedupeerdenan. Bo tin un distinshon den eigenlijk e e e e kalidat di bida ku ya nos tin ménos pasobra nos no tin tur e zorgstructurennan ku ku sistemanan ku tin na Hulanda, pues bo ta beperk nos aun mas. Dus kiko nos ta hasi komo hè lotgenoten, komo eigenlijk esun ku ta kana dilanti ku minorities ku mi di hey nos tin ku lanta bèk. Anto asina nos a kuminsá komo mayornan akinan na Kòrsou i den den Karibe ku Nos ta hasi e sosten ei fei momento di aanmelding te ora nan wòrdu rekonosé. Anto ora nan wòrdu rekonosé, ori nan ta bai over pa OTB. Pero ken ta finansiá e bida di aanmelding te ku rekonosementu ku nos tin ku hasi tur kos pa sostené mayor pa e por haña su derechi? Niun hende. Ta nos mes komo mayornan, gedupeerdenan, ta finansiando e parti ei pa buitenland. Ja, het is belachelijk. Dat is toch belachelijk? Dat is te gek voor woorden gewoon. Pero ainda, meskos ku mi a bisa staatssecretaris tambe, ku ainda nos ta wòrdu diskriminá den e proseso. Anto esei eigenlijk no por. Ya, mi por bai riba mas ehèmpelnan, nos tin ehèmpelnan hurídiko tambe riba kua ainda nos ta wòrdu diskriminá. E hurídiko den e kuadro aki mes. Dus tin asina ehèmpel, pero kisas aki ratu nos yega einan, mi por papia di nan, pero hopi mayor ku ainda no ta rekonosé i ku ta pasando den den kosnan masha horibel, teribel. I nan yunan tambe, paso nos no tin ku lubidá ku e muchanan ta esunnan ku ainda eigenlijk nan no ta wòrdu rekonosé as such, as gedupeerden. Ja. Ok. Ja. Awor Esei ta aki na Hulanda tambe ku e muchanan, sorry hoor ku mi ta interrupt Rita, Ku e muchanan tambe no ta wòrdu ègt erkend komo kind gedupeerde, anto tin e grupo akinan tòg? Mi a lubida e nòmber even, pero mi ta haña ku gewoon alles wat te maken heeft ku toeslagenschandaal binnen buitenland tin ku uni. Anto eseinan ta un grupo ku mi a konosé via di Volhouders Rotterdam. Pero nan ta traha landelijk. Ik ben even de naam kwijt van die jongere, de jongerenpanel. Ja, jongerenpanel. Mi ta Klopt. kere ku buitenland tambe por uni ku nan puur voor de kindgedupeerde. Djis sera man huntu en maak er één grote project van. Ja, één grote vuist. Mi por bisa si ku na aanleiding di e di e artíkulo di Kisha, ku ta un gedupeerde di nos hóbennan gedupeerde na Kòrsou, ku Kisha a eigenlijk konta su historia siman pasá, esei tambe a haña hopi akogida i nan a, mi ta kier sa nan a hinkele den e grupo ei di Jongerenpanel. Dus awor nos tin un representante hóben karibense tambe ei den. Dus nan a mira su artíkulo, nan a ta importante, anto Kisha ta un di nos hóbennan ku nos mes a forma pa e kana dilanti. Dus Hopi esei ta bon. importante paso nos mester di nos mes, nos mes hendenan, nos mes mayornan, pero tambe nos mes hóbennan ku ta konsiente di kiko tur, kiko embergadura ta di tur lokual ku nos ta pasando di. Anto kiko nos ke mira komo kambio pa futuro? Pasobra mañan ku Dios ke aki binti aña, esei ta e pakto eigenlijk ku nos a sera for di nos promé reunion ku tabata kasi sinku aña pasá di nos mayornan aki na Kòrsou. Nos a sera un pakto ku nos a bisa aki binti aña nos herstel ta mará na esaki, duurzaam herstel. Aki binti aña ora nos trae wak bèk, no? Mi ke, mi ke, nos ke responsabilisá na nos yunan kiko nos a hasi pa drecha nan futuro. Anto pa kua mi a kubri tur kos. Dus mi no tin ku bai den diskushon pa nada mas. Esei ta mi motivashon. Esei ta e pakto ku nos tin aki na Kòrsou. Ta p'esei nos komo mayornan nos ta uní, sí, nos tin un lotgenotengroep ku ta mas grandi eigenlijk ke ta ofishalmente, pero no ta tur hende gusta di ta den grupo. Pero nos tur ta nos tur ta hiba un palabra, nos tur ta kana e kaminda, mi ta kana kisas dilanti, pero no tur ora, pasobra tin ora nos tin esun mas tímido, esun ku nungun ta durf nada, ku ta e ta sali hiba e lucha riba sierto área. Anto esei ke men empoderá otro, pero tambe enkurashá otro. Anto nos ta p'esei nos ta yama nos mes mayornan balente. Promé tabata mamanan balente, nos mester tatanan tambe. Anto e situashon di e tatanan tambe tin ora ta diferente. Pasobra nan tin otro challengenan ku nan ta hibando den e e e e den e lucha aki. Anto ya, e lucha e ta keda un lucha pasobra te ainda nos no a yega. Nos falta hopi pa yega kaminda nos tin. Pero nos tin ku keda gewoon doorgaan. Chel. Sigur, sigur. Chel, abo ta e parti e lae bisa e e E luchadora na Hulanda. No, bo, bo ta rekonosé e kosnan ku Erika ta papia di dje ke ta eksperensiando e na Kòrsou. Absoluut. Kon abo ta pak e situashon, kon bo ta pak e situashon aki an akinanan na Hulanda? Zoals tur hende sa mi ta usa mi channel, mi ta hopi informeel mes p'e kos por drenta anto hende por comprende ku mi ta hende meskos ku bosnan aki no, in functie pero pa tur hende por comprende kiko ta pasando ta gratis en voor niks. Ya, paso e videonan nan ta yuda duna hende power si maya awoki e diesinku hende ka manda mi bericht bisa mi Shelly Danki pa tur kos, m'a gana mi kaso. Otronan ku ta bes, ya, otronan ku ta bezig dermee, anto esei ta e kos, tur hende ta kansá, nan ta fadá. Aki na Hulanda mes tin yen kos ku no ta kuadra, e kosnan no ta kana manera nan tin un kana. Awe pa kolmo bo a bai gesprek ku un wijkcoach ku un kliente, anto ègt, ik bespaar jullie de details, pero Tin tin cierto cosnan si, pero e cos ta nos mes, e ta oneerlijk pasobra nos mes tin cu lucha pa nos mes. Anto hopi bia ora nos tende no aan de andere kant van de tafel, nos ta stek, hala atras. Ja. En hebben ze iets van, laat maar, dat is ik was ke. En gesproken daarover, Sí. Sí, je moet gewoon ballen hebben. Gewoon praten, gewoon vragen stellen. Gewoon benoemen van hoe kan het zijn, boso ta biedt aan vijf levensgebieden. Anto jullie bieden me alleen maar goederen pa den kas. Sluit mi dossier af. Asina manera esei ta e úniko kos ku tin. Anto ora mi bin realisá van hey, pero riba otro kuater nan boso no yuda mi, mi bin bèk riba koi, boso bisa mi no. Ku mi ta hala tras no, bo tin ku primi. Anto tin hendenan ku por yuda bo. En eigenlijk om dat iets eraan toe te voegen, ook na Antillas, boso por hasi uso di quota rapportage. Ja, even iets kleins tussendoor. Het is hopi importante, paso hopi hende, zowel aki na Hulanda als na Antillas of de rest in het buitenland, nan no sa bon pa formula e kosnan riba papel. E organisashon aki ta formula tur kos riba e papel ei, abo tin ku djis mand'é pa instansianan anto referí na e papel. Laga nan bai tra anto duna bo e kos ku bo meresé. En dan is het klaar, bo por us'é pa bo CBS, pa bo Belastingdienst, plus pa de brede ondersteuning. Nan ta traha un rapport spesialmente p'esei. Anto hopi hende den e integrale beoordeling tambe, nan ta weiger nan, bisa nan, nee, je bent toch niet gedupeerd. Maar heb je wel goed onderzoek gedaan, meneer? Paso 5 aña largu, m'a haya karta pa mi paga Belastingdienst bek in totaal ku ta sera kasi 6.000 bai ariba. Dan heb je toch geen goed onderzoek gedaan. Ga goed kijken, promé ku bo bisa nan no. Weet je, anto trouw, Pa Abli? manda un bezwaar. Pa hasi E bo kaminda koi. mas difísil. Of Mas duna bo e 5.000 ei pa bo hush money. Ta hush money e ta. Bisa nan gewoon hier, tuma 5.000, despues bo no tin mag di nada. Kon nan tambe koi schikken. No hasi kos ei. Echt niet. No, na, nada, nada, nan kier sa ku bo ta makaku duna bo un pinda, anto ya, bai sinta den un numa. Nou, wel, no, no staat in de ja, trrr. Anto mustra ku nee, we doen het niet. Anto e ta heel erg zenuwslopend, vooral ora ku bo ta para naast de ouders, naast de kinderen, bo ta sinti i mira nan struggle. Weet je, anto bo ta purba hasi tur kos ku ta den bo macht pa yuda nan, pero bo tin mester di nan mes paso ta nan kaso. Je kan geen dingen overnemen. Dus bo tin tene nan motivá. Snap je? En dat is wat ontbreekt. Paso, we zijn niet zwak. Niun lek, pero nos ta fadá. Awel, nos tin fada nan. Kambia e kos. Fada nan, oké, kaba ku e asuntu aki. Ah, ja. Anto trouwens, m'a pone un link den comments. Ja, esaki a bin van het lotgenotencontact. Anto, het dura niet eens 5 minuten pa bo yena. Si Ja, bo por yen'é, please, yen'é di kon, pa e Ministerio van Financiën ke sa kon e kosnan ta kanando. Tin vragen komo si bo ta wòrdu yudá ku kas, ku bo a haña urgensia si òf no, di kon bo a haña yudansa na financiën. Tur e kosnan ta den anto pa nan por tra haña un compleet verhaal en zodat ze daar een tak voor kunnen maken om dat stukje op te lossen. Pero p'e koi nos mester bosnan pa yena e formulier e ate bouwen. Si bosnan echt 5 minuten van jullie leven zo. Niet eens. Yen'é. O, Chel, esaki ta geldig tambe pa hende na Aruba, Boneiru, Kòrsou? Sigur, tur gedupeerde, tur, tur. Manda den. Paso ya nan ta haña di tur lugá. Nee, heb je, ja. Ja, Ga anto je wa. kwijt. Ja, inderdaad. Anto, pa mi hak in riba esei tambe, Chel, ku ta ta importante wak di kon. Na wak tur kos nos a papia, nos a bisa kaba. Pero awor kada bes, hè, bo ta mira e progreso, si nan tuma e stap pa inderdaad, hè, awor aki hasi un inventarisashon di e, hè, di kiko mester, kiko ta andando, tambe nos ta yega di mas dilanti. Paso stap voor stap kom je er ook. Maske ku tin ora nos ta fada, ku mi ta bisa, hey, daar gaan we weer, pero pa nos ta honesto, mane Michelle ta bisa, yen'é di manera ku tin bista ta kon grandi e situashon ta. Paso si no, bo no tin bista riba kon erg e situashon ta pa e mayornan i e hóbennan. Dus ta p'esei ta importante, anto Meskos ku e oproep ku UHT a a ta hasi lastu lunanan van hey, hopi hende a mèldu nan mes pero nan so nene nan ta. Nan por drenta kontakto ku nan. Ta p'esei ta importante pa nos papia di sierto kosnan asina aki, paso hasiendo esei tambe nos ta vur op e preshon ku nan tin ku presta. Nan tin ku hasi i wak mas pa ku nos interesnan ku ya si nos no menshoná ku eseinan ta e kosnan ku ta stroba nos, eseinan ta e blokadesnan ke ta e e e drèmpelsnan ku tin riba kaminda, ora nan no sa. Dus nos tin ku keda papia, nos tin ku keda hiba e mensahe, nos tin ku keda mustra riba kosnan ku no ta igual, paso mane nos a bisa staatssecretaris tambe den kuadro tabata den dia sinku di mei nos selebrashon di freedom binnen het koninkrijk, nos ta hasié den kuadro di e proyekto nashonal ku ta riba e islanan tambe di freedom dinner, breakfast, nos a hasié pa di dos aña kaba ku ku nos a informá staatssecretaris ku ainda nos ta wòrdu diskriminá den e proseso. El a keda di bai zoek e uit, dus nos ta pendiente di e onderzoek ei tambe. Pero pa nos ta hopi honesto ku esei ta kosnan ku nos tin ku papia di dje, ta kiko libertat ta nifiká ano binti 25 pa nos, un ami ku a wòrdu persiguí pa 20 aña largu dor di estado hulandes. Kiko esei ta nifiká? Pa nos ka pasa den e kos ei awor aki. Awor aki den aña aki ku nos ta papia di vrijheid, nos ta selebr'é, kiko ta nifiká pa nos mayornan? Kiko ta nifiká pa nos yunan? Kiko ta nifiká pa mi nietu, mi nietunan? Kiko esei ta nifiká pa nos? Anto einan nos tin ku yega. Ban papia e real stuff, ban papia kosnan ku ta andando, ban papia over di e pobresa, no finansiero so, pero mentalmente, e pobresa riba área di salú, e pobresa. Manera Chel ta bisa, Chel, bo a menshoné awor ei, hè, bo tin un plan van aanpak ku ta mester ta riba vijf leefgebieden, financiën, gezondheid, wat nog? Wonen. Woning. Sí. Participatie, ku ta trabou, school plus onderneming. En dat zeggen ze niet, want dat is wat participatie inhoudt, ta une ta. Exacto. Ja. Pero e no ta wordu geadresseerd, manera mester wordu hasi. Awor aki tin, hè, ta bolbe bin kos mas si, den 2 aña bo tin rond af bo trayecto, ki kaba na 20 aña na martel bo. Pero Ja. ke pone exigencia riba kon largu mi mester di e sosten. Ok, e sosten no ta pa bida largu, klopt. Si e mester ta pa bida largu mes tambe, anto e mester ta pa bida largu. Paso tin mayornan, tin kaminda ta ta asina e kos ta. Pero e Pero kos ta nan ke stop tur kos den 2027. Esei te Klopt, kos. pero mi ke djis kaba e punto aki ku Sorry. e parti Uri, e parti di libertat ta di ki manera nos ta papia di libertat selebr'é si ainda nos no ta liber den e kuadro aki. Uri, ban papia, ban diskutí e kosnan, ban hasié di un manera mas organisá, paso un ta am ansi even anto ta kla. No, paso e kos aki tin hopi influensia, e kos aki tin un impakto no pa 20 aña mas, sigur. Riba nos yunan. Anto ori ta di ki manera nos ta bai om kuné? Nos ta akseptá ku ta behandel bo woonsituatie kisas, asta esei ta un problema serka nos, pasobra nos hopi di nos tin nos mes kas, pero hè, onderhoud kiko, dak ta bia abou kiko, overstroming, tot. Noem maar op. Nos tin asina of hendenan ku no a logra kaba nan kas pa e motibunan aki. Hè, dus nos situashon pa ku wonen ya ta diferente kaba. Mi ta kòrda promé ora nos a bin, nos a bai OTB pa ku hè, diferente di nos mayornan nan preokupashonnan pa ku wonen i e sosten ku nan mester pa hè, kaba nan kas, drecha nan kas, realisá kosnan, nan ta haribu eigenlijk. Ya, loke tambe ta e bejegening ta algu un otro un un historia, pero nan ta haribu manera si, pero nos no ta banco si, si, pero den e kuadro aki si na Hulanda nan por haña 20, 30 mil euro pa nan drecha nan kas, ami ke e sèn ei pa mi drecha mi dak, pa mi drecha mi kosnan ku mi tambe ke por drecha aki na Kòrsou. Pero no, pasobra na Kòrsou zogenaamd nos tin un budget, nos tin un max, nos tin un top. Ora bo puntra tur hende rond, hasta ministerio nue no sa ta kiko e budget ei ta. Pero tin un grens ku ora bo pasa hasi bo bo tin nesesidat riba e vijf leefgebieden ei pa. Bo pasa un grens di mi sa kuantu e ta akinan, 10.000, 15.000 euro, nan ta bisa bo no por pidi nada mas. Anto kisas ta un onderdeel den bo plan ba atendé. Paso ainda bo tin hasi bo djentenan, paso ainda bo tin ku bijvoorbeeld bo tin gezondheid di bo yu, bo tin por ta extra gastu pa beugel ku logopedie ku noem maar op. Nos tin asina tantu ehèmpel. Anto e no ta wòrdu opgepakt. Nan ta bisa bo no, eigenlijk awoki nos ta rònt, pero kon bo por ta rònt si mi plan van aanpak no a wòrdu geadreseerd manera mester ta? Precies. Kos ainda fout i diskriminatorio pa ku nos den buitenland i vooral Caribisch gebied, ku mi ta bisa noshonal, nos tin hopi trabou pa hasi ainda, anto tur hende por papia kiko nan ke, pero ta nos sa i nos ta sinti nos doló. Anto nos, vooral na Kòrsou aki, nos tin un grupo di lotgenoten, ègt mi ta haña awe tremendo. Paso ya, mi ta den otro un gruponan, otro un otro un kosnan, nos komo mayornan ta e piónan ku bo por tin. Nos a pasa den hopi kos i nos kabes no ta masha bon. Pues esei no sa. Pero na Kòrsou aki mi ta gaña, fo'i komienso nos tin un grupo sólido, un grupo kaminda tur hende tin un tin nan mes funshon tambe den kuadro hè ku ku bo ta konektá sostené otro i ku nos ta sòru pa forma e union ei. Tin ora ta mas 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 será ku otro pero ta dependé tambe e e motibu, e aktividat, e hè anto Tur ora bo ta haña mas hende ta join. Otronan ta bisa, no, mi no ta masha interesá den kos ei, pero via via nan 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 ta tòg yega serka bo pa nan ondersteuning. Tambe ta bon. Nos e no ta maka uit di ki manera bo bin, kon, kiko bo nesesidat ta, nos t'ei pa sostené otro. Anto den e kuadra ei vooral pa aki binti aña, mi ta bolbe keda menshoné, nos yunan no ta pasa den mesun trabanan ku nos a pasa den. Exactly. Awor aki ku e e e schandaal aki, e kos aki a a bin na kla. Anto na kla ta duidelijk tambe ku sigur un 70% di tur gedupeerdenan ta karibense. Nos mester ta hopi honesto, ministerio no ke duna nos e sifranan, pero mi tin mester paso nos a siña si di di analisá nan mes dokumentonan den kual nos ta realisá ku epa e kos aki ta si mi hè sigui tin ora otro un stromennan di pensamentu bo ta bisa e kos aki ta gewoon gewoon orkestrá hinká den otro pa gericht target e hendenan aki. Anto sin papia ainda di e dossier di di kon ta bisa di duo tambe. AKZ, oh duo, oh ja. Ku tambe AKZ komen ze nu mee hè? Mayoria. Nan manda zogenaamd 200 mil, mil kaarten pa hendenan ku di blijkbaar in aanmerking ervoor komen. Ami ta wardando riba e kaart ei, pasobra ami tambe ta un ku ta hopi, hopi kos ta tin ku nan. Bo ta komprondé anto ku e e ta e wak, nos mester realisá ku e kos aki pa ku nos komo karibense den Reino, Ya, e ta un manera un struktura bewust pa tene nos afó. Laga Sí, nos papia nos no, manera pero ta. na Hulanda aki tambe e ontmoedig beleid. Anto nos hendenan no ta kla pa kue un fadá, manera nan ta bisa, yu stik, stik ku bo sen, stik kiko, mi, ey mi no ta bai lembe, mi no ta kiko. Anto ta esei nan ke logra. Awo aki No. nan Akinanan Itna Martha Pinedo ta bisa ki dia e esakinan ta bini na televishon i radionan. Pasobra esakinan por esakinan pa henter e pueblo por tende. Hopi hende grandi no tin hopi no por volg, no tin. Ma bo sa kiko ta pasa? Mi ta kere dikon e kos aki no ta bini televishon pasobra tin un beleid, tin un protokòl. Anto bo ripará bon, televishonnan no mag di bai kontra estado. No tin mag di bai kontra djesaki. Bo komprendé? Anto si no, nan ta wòrdu sensurá. Nan tin ku atené nan mes na e protokòl ei. Si no, palo ta hala ku nan, nan ta haña hoge boete, anto asta nan por haña blackout pa tantu tempu. Anto esei nan no ta sinta warda. Ta p'esei ta riba social asina ki Pika Pika tambe ta riba YouTube ku bo por wak na televishon. Anto esei di komité YouTube ta pa únikamente nos grandinan ku no tin Facebook nan por bai wak riba YouTube. Pasobra riba un smart TV bo tin e YouTube ku bo por wak. Dus shownan un boka bisa otro. Union ta hasi forsa ku ta kos ku semper nos ta bisa, pero ban hasié. Hinka den bo kabes ku por dura mi dos aña, tres aña pa mi logra haña loke mi tin derechi p'e hasié. Ta e mesun kos ku bo ta kumpra un brièchi, tur bia bo ta keda purba. Te dia bo logra, awèl hasi e mesun kos. Bisa Ban nan. bai. Chel, Bon, bo bon. Mi por bisa si, loke ku nos ta hasi, nos ta ègt purba di zoek op e publisidat awor aki. E ta e ta logrando hopi bon tambe. Mi tin bisa ku si for di komienso, algun aña kaba semper nos ta haña e oportunidat na TV ocho, Tele Kòrsou, pa nos pa sea den mòru bon dia òf trèmit dia pa nos papia over di e tópiko aki. Anto nos ta Hopi keda bon. hopi gradesido pa keda hasi uso di dje, pasobra hopi dje mayornan, hende grandi, ta nan a atendé nan yunan ku nan nietunan ku hey, tende ki mi yu yama mi tambe bisa mi, mi ta bai laga mi yu yama òf mi nietu pasobra e ke tende, pero e mester papia ku señora. Típiko kosnan asina ku e ta importante. Nos tin hopi radio tambe lokal ku semper tòg ta duna e espasio oportunidat, pero e mester ta mas. Pasobra ainda pueblo kompleto, nos komunidat karibense, pero tambe asta, Chel, hopi honesto, nos tin hendenan ku ta yama ami over di nan aanmelding pasobra na Hulanda ta wou nan ta biniendo bei ku nan tambe ta un gedupeerde. Ja, klopt. Sí, Anto maar maka bi haña contact ku nan. Esunnan di Hulanda no tin mag di hasi nan aanvraag at all. Terwijl si bo ta in het buitenland met een goede reden, pasobra ta asina nan a bisa mi, bo tin mag di meld aan. Maar dan denk ik, aki in Hulanda mes. Niet eens in het buitenland, pasobra nan sera e portal. Je kan geen aanmeldingen doen. OTB a bisa berdad cu nan a cera e portal, pero tin hasta skibi riba nan website, mi ta spera cu nan no a kite, mi mester a screenshot e, bo ta mira? Cu nan tin mag di meld nan mes aan, mits ze een goeie reden hebben. E ta para na UAT. Anto ku ta OTB ta esun ku ta regele, dus bo tin mag di meld bo mes aan si bo ta biba pafó di Hulanda. Pero aki na Hulanda si nan ta sera strot di tur hende. Klopt, klopt. I asta na Hulanda ainda tog so nos ta tin geval ku ta meldu serka nos van hey, nos a tende di nos mama ku hè, bo por yuda, bo por sostené, anto di mes bo ta konektá nan pa nan por kana nan kaminda, anto e ta muchu mas difísil en bèrdat ku ta na Hulanda mes bo ta biba pa haña e e aanmelding ei tòg gedaan ku si bo ta na Antias pero tambe ta e mesun kos pasobra tur tin ku bai via abogado. Ja. Ok. Ok. Chel, abo kier a bisa algu pa e víktimanan? Sí, nos tin ku echt, het is heel veel informatie, paso eigenlijk mi ta kier a papia un, un par di kos mas ku, eh, sowieso Erika a papia al over de, ja, ja, de vorm van racisme eigenlijk, hè, ku tin met betrekking tot hoe de hulp aangeboden wordt. Pero e pida di SBN, welke moeilijkheden daarin zitten. Paso, we hebben een kleine, wat, 5 minuten of zo? No, nos ta bin a porque koki. No, nos no tin airtime. Pa mi hende na nos ta dal bai. No, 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 pero Erika tambe tin un permiso, dus mi tin, nos tin ku hou rekening. Maar Misschien 10 misschien, minuut mas. Oké, 10 minuten dan. En toen later komen we weer terug met dat. Pero e kos di SBN nee, met het kwijtschelden van mensen hun schulden. Kon e kos ei ta bayendo na Kòrsou awor aki? Horibel. Mesora, horibel. Esei ta un dje problemanan ku nos tin ku disculpa mi, SBN in deze eigenlijk pa ku e mayornan den buitenland i Caribe tambe no ta no ta e no ta funcionando. Hopi mayor no ta kedando kla ku nan debenan, nan ta haña bericht ku E no a wòrdu aprobá pasobra yen flauwe motibunan ègt ku no ta no ta al kaso, pero mi ta komprondé pasobra ya kon ku bai bin nos tambe ta konektá tur kaminda ku e tin mas te maken ku e areglonan ku nan no por yega ku e lokale schuldeisersnan òf e schuldeisersnan den buitenland. Pero alsnog mester tin un hè un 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 eur un formula pa paso na Hulanda ta nan ta werk mee of nan ta geld kwijt of nan ki aki nan si ta nan plaka nan ke duna nan plaka paso te esei te afspraak ku nos tin anto dus nos ta pa ku e SBN gebeuren ei nos tin hopi bista riba dje anto pa wak ta kon otro e tambe ta komo punto na na ministerio sigur paso imposibel ku bo ta haña un un respuesta ku anto helemaal aan het eind bisa di e hè di e e e e termijn ku nan no por hasi nada ku bo debe nan einanan pasobra no ta duidelijk ta kua valuta nan ta hanteer. Ya, sorry Aunke hoor. na euro e debe nan ta? Ah, Te na sei. euro, na florin, bo ta konté asi e florin, asi e euro of asi e dollar, no? Dus t'esei mi ke mi ke djis menshoná ku e kos aki ta ègt un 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 drama, anto pa ku nos den buitenland ainda un problema. Anto sí, nos tin ku habri boka paso manera ègt letterlijk mi tata defuntu ta bisa, e ta bisa mi, yu tin ora bo ta bisa hòmber señor dikon? Dikon ta mi atrobe? Anyway, mi tata defuntu ta bisa mi, yu, paso abo Dios tin bo destiná komo esun piña den wowo di esunnan i pa esunnan ku no tin e forsa pa hasié. Anto orita p'esei nos ta keda prek, nos ta keda hinka esun piña ei te dia nos logra kaminda nos ke yega pa Yega. ku nos, pa ku nos karibensenan den Reino. Paso tin hopi kos, hè, awor aki nan ta bini kla, pero ku ta kosnan eksistente ku ainda ta bálido den e struktura dje sistema. I ku ainda ta diskriminá nos. Dus esei ta un otro kisas kombersashon, Un tema probe, sí. pero un tema hopi importante pa nos adreser den kuadro di nos komo karibensenan den Reino aki. Paso het het blijkt, hè, si mi pone kinderopvangtoeslagschandaal, 70% karibense, mi pone duo-schandaal, mi por bisa bo ku 70% tambe Ta karibense den e kuadro ei kua hè hendenan ku nasi malu kuné. Pues ta algu struktural. Dus ori ban papia riba eseinan tambe. Sí, nos ke ègt stimulá ku nos ta kuminsá papia, nos ta papia di vertrouwen den gobièrnu, den overheid. Awèl ban kuminsá hiba e kòmbersashonnan aki pa nos komo mayor por haña krea e vertrouwen ei ku nos por pas'é dor pa nos yunan. Paso te nan nos tin ku yega, pero tanten ku nos no tin e vertrouwen i tur e e e gewoon e institutionele discriminerende factoren ta ainda den tur beleid, den tur organisashon ku ta supos pa yuda bo pero ta hiba bo mas leu ku bo ta, ban papia riba e topikonan ei. Anto ban huntu ban wak ta kon si nos ta mehorá nan. Mi tampoko no sa oplossing, pero un kos si mi sa, ku sinkuenta aña pasá dia nos mayornan bai studia Nan ta dal den cierto cos, nan ta, hè, cu cu nan a lucha bringa p'e. Cu ami, 30 aña pasá, ehempel, m'a bai studia, mi tambe t'e mesun cosnan, bon por haña un inschrijfadres, bon por, tipi cosnan cu bo ta bisa ta man'e in stand gehouden speciaal pa nos. Ja, ja. Ainda yunan tin cu pasa den e mesun cos, esey ke men cu intencionalmente tin structuranan na bida ku ta tene nos afó. Anto yo riba papia, that's the real talk. Hè, ban Awor, e, papia. e lista ta bira hopi largo pasobra señora Erika acaba di bisa duo, pero kòrda riba UWV, IND, wat dacht je van het CJG? Gemeente, hallo. Anto Ta hopi, asina tin yen mas. ta hopi kos tin. Pero ta p'esei nos tin ku papia di nan. Papiando di nan, bo ta trese tòg, hè, bista i kambio nan pa ku e situashon aki. Paso nos por keda bisa nos a kansa, nos a fada. Bèrdat. Paso e kansa i fada aki no ta di nos awor aki so. Nos por bisa nos hendenan. Pero e kos aki ta algu pasá riba nos tambe generashonalmente. Paso ta nos ta bringa den den mesun kosnan nos ta keda dal, den mesun kosnan nos ta keda bringa, den mesun strukturanan ku ta diskriminatorio pa nos. Anto yori si, ban papia di dje di un manera habrí bèrdat i sin nun tabú, anto ban pone e e dedenan kaminda e heridanan ta. Awor Erika, por ta un pregunta masha bobo. No tin pregunta bobo. Un pregunta masha humilde. Sí. Den e caso aki no, señor Javier Silvani, cu ta minister di Financiën, un por hinca la pata su man aki den? Nos ta spera dikon. Dikon nos a manda un karta tambe komo lotgenoten pa Staten di Kòrsou. Nos di, hey, chèns nobo, Statenledennan nobo, ban informá nan, duna nan un presentashon kiko ta nifiká e henter e skandal aki. Pues nos ta wardando riba kontesta ainda di e e presentashon ku nos a pidi pa nos tuma tene den e komishon sosial di na Kòrsou pa nos por informá en ieder geval Parlamento, e Statenledennan ta kiko eigenlijk ta tambe nan deber i deber di gobièrnu den un kaso asina aki. Paso bo tin ku para trae bo hendenan. Sí, Anto no. no bisa ku ai e koi tin koi Hulanda nos ta bai hinka sèn aden kiko. No, bo no tin ku hinka sèn aden, pero bo mester organisá sí, bo mester prepará sí, bo mester sa sí kiko bo ke, anto kiko ta e nesesidat di bo hendenan ku a hui bin akinan, ku awor aki abo ta responsabel p'e. I Korekto, ku korekto. tambe ta hasi uso di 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 bosnan di hè tin hende ku ta kobra onderstand, tin hende ku ta tin diferente kos andando. Pero fuera dje esei, di ki manera nos gobièrnu nan hè lokal na den Antias ya esei ta un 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 komo ta bisa ainda un wishful thinking pero ya te ainda mi ta den mi kabes. Ke ta bai bisa Antias, sí. Anto ta ya esei ta keda mi ta keda pa semper pero no ta Antias pero ta e islanan karibense si den Koninkrijk ya m'a perde mi draad un tiki pero e importancia ta cu awor aki si ban soluciona e cosnan. Nos a papia suficiente, nos a papia hopi, nos mayornan tambe a papia hopi, pero nunca no tabata sa con pa en ieder geval adreseer e puntonan aki sin van ha het zijn die Antillianen weer of hey e ta e e ta yu Kòrsou nan trobe. No, con sinceramente nos por sòru pa e igualdat ei, e libertat ei, tur kos ku ta wòrdu propagandá, nos tambe sintié. Einan ami ta. Dus de kual de ta p'esei huntu ku Chel ku diferente otronan pasobra nos a bisa nos tin algun anker den henter e verhaal aki. Sí, Ku sí. ta Yu Kòrsou pero tambe manera Chel a bisa hè nos tin Rotterdam tambe kontakto na Amsterdam, nos tin Arnhem ku Karima, nos tin asina tantu hende aktivo meskos ku nos ta nos tin ku uni. Anto Ja. nos ta uni sí pa tur hende pero pa tambe nos mes. Sigur, sigur. Um, um, eh, Chel, aki nan tin un pregunta pa bo. Aha. Mami, de pregunta. Bacha Señora bo. Monique. Nos mayornan na Kòrsou aktivo tambe. Sí, Monique, felis atardi. Felis atardi inderdaad. Um, um, es, e, e kos aki tin te maken ku algu diferente dan de toeslagenschandaal. Lokual ku bo ta referí na dje awoki ta e e kos ku a pasa na Julius, Colorado, ku e muchanan ku nan a laga hasi dwangarbeid als straf. Anto ta un hende ku a a a ku sa mas di e kos ei a hinka e koe den comment. Ami a bisa boso a hasi un schadeclaim, anto esei bo por hasi ku minimaal vijf personen. Anto mi sa ku bo paña op zijn minst sinku bia 5000. Pero laga nos tene e tópiko even riba e toeslagenschandaal. Lo nos bin un bia sigur sigur pa wap sa awor ku nos a papia global over van alles, pero pa tokkel tur taki. Hè, zoals SBN, het, de, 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 de e beschikkingnan, CBS, tin hopi vragen ku CBS, pasobra hendenan no sa kiko bo por pidi na brede ondersteuning, ki bo por pidi na CBS, kon e koi ta bayendo na Kòrsou, oké, nan tin ku warda, oké, tin hende tin nan integrale beoordeling, pero kiko ta bin despues. Kon e ta kana ta bai ta kon mi por sòru ku sin ku mi tin un papia shen mil bia konta mi historia, kouta raportahe, kon bo por vecht je zaak aan zonder dat je voelt dat je strijdt. Weet je, pa nos sigui papia over dje kon anto ami ben voorstander om over dit soort dingen te blijven spreken ook. Mi ta contento ku nos por hasi esaki weer bij Rita op de platform. En ja, zodat we in de toekomst wat meer kunnen doen. Absolutamente, jullie kunnen contact opnemen met mij. Link is in mijn bio, dat kan. Oh, dat was ook even belangrijk, Erika. Kon hendenan aya na Antias esunnan di blijkbaar niet, hè, hebben aangemeld, kon nan por yega seka bosnan? Gaat dat telefonisch, per e-mail? Sí, mas Kon? fácil. Nan por contact nos via telefoon semper of WhatsApp. Anto esei ta 514 6883. Warami, Dus un ratito asina aki, warami. 5, 5 1 9, 4. Ay, wara, wara, wara. Plus 5, 9, 9, 9. Anto e ta bira 5. 1 4 Aha. 6 8 8 3. 6, 8, 8, 3. I tambe nan por manda nos un email tambe via, mi ta spel esei ora mi kai bis'é, minoritiescas@gmail.com. Anto esei ta M van Marie, I van Isaac, N van Nico, O van Otto, R van Richard, I van Isaac, T van Theo, Y van Ypsilon, S van Simon, C van Curaçao, A van Aruba en S van Sint Maarten. At gmail.com. Mi Dus minoritiescas@gmail.com. Mi ta skibi esei despues. Mi ta skibi e despues, mi ta kuminsá stress, so ta tres kos No. pareu. No mester stress. No, Ja. te bena. Chel, abo kier a agregá algu aki nanan? Abo por pone un link of whatever kaminda nan por contact bo pa Hulanda. Shownan, bo ta víktima, no, no keda víktima. Bringa pa bo derechi, pasobra niun hende no ta hasié pa bo. Niun hende no ta hasié pa bo. E por dura dies aña, ki donder bo tin kunes? Basta bo añ'é. Pero esei ta e kos, mi ta kere e manera ku nos ta bezig ta bringa nos kaso ta hasi nos vermoeid. Dikon? Pasobra ora bo tuma e promé stap, nan ta bin ku un, anto nan ta knock bo down kasi, pero no, nos mester ta daarvoor. Meskos ku nan ta traha, nos tin ku stòp di bèl, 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 no bèl, skibi. Ta p'esei mi ta bisa hopi hende hasi uso di e kouta raportahe pasobra tin tur kos ki biden ku nan bin hode, sorry dat ik het zo zeg, bin bisa ku nee om die reden dit dat, meneer, heeft u goed gelezen naar het rapport? Ik verwijs u door naar het rapport en kom dan terug. Dan heb jij die positie. Go, bo bisa no, tur kos ta netjes uitgelegd. Precies op de volgorde bo no a hasi bo trabou, dus bai buska atrobe ideanan. Anto no kansa mi te ora bo haña e antwoord daar binnen. Kla, nos tin ku siña awaki kon nan a anda ku nos, anto kon nos no por hasi el e bek, pero hasi el e bek in de goeie reden, in de goeie zin, pasobra bo ta defendiendo bo mes. Nos tin ku siña kon pa lanta ta kla awor, nan a dal nos kòp mil aña kaba. Ki dia nos ta e siña di e hendenan ku ta hasi nos daño? Dikon nos ta keda lata tu? A? Ora nos ta een op een naar buiten, nos ta kla pa bati kibra tur hende su k, pero nu met de staat, nos ke give up. What is dat? Nee! Bo yunan, bo añanan, niks van die dingen krijg je terug. Awaki nos ta herstel purba zo ver mogelijk wat we kunnen, paso één ding is zeker, nos ta survivors, altijd geweest. Ja? Ni maske kon malu nos situashon ta, altijd nos tin di kome, si no tin nos ta buska un manera di kome, òf si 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 tin paña òf un por bai skol, maakt niet uit, we regelen het. Geschiedenis laat zien ku nos ta pió ku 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 paddenstoelen uit de grond, pasobra bo no por destruí nos, pasobra nos ta keda sobreviví tur kos. Pero awor aki nos tin ku siña hasié zonder leed. Anto sa kon bo tin ku bringa pa bo kaso. Exacto. Ja. Anto esei ta na nos pa siña otro. Juist, en ta p'esei nan mester coaching, mentale coaching, un hende ku ta bisa nan, ki bo di ba fada no muhé ban lanta, asina doe ik met mijn klanten, ban pa bai, ban we gaan nu, despues nos por kla, bisa ku nan a fada nos, nos dos ta zundra nan, despues nos ta bisa, ah nos a hasi e pida aki tòg, weet Sí, je, sí, sí, en dan paso ga je ora weer nan bisa verder. nan fada, teori, nos ta saka e zwip, paso ban pa bai. Snap je? Snap je? No, ta lanta nan na manda bisa, ki bo di? Bo ta cansá? Mi di, ami tambe cansá ku bo. Ban pa bai, ban pa bai. Ban Nos pa ta bai. bai. Sí, paso esei tabata un strategia ku semper a usa kontra nos. Anto despues bo ta fada, ba kansa di wòrdu batí, ba kansa di wòrdu ataká, ba kansa di ta semper in de verdediging. Anto ri nos tin ku ta mas krea nos mesun weerbaarheid den e kuadro ei. Dus manera bo ta bisa ya. Korekto. Aki nan momento bisa mi konosé un hende na Hulanda ku ainda nan no a hasi nan gedupeerde, nan ta keda bira nan rònt e hendenan aki i tin tur bewijs. Chel, nan por tuma kontakto ku bo pa nan por wak Kouta kiko. raportage Eh eh, kouta raportage ta pute koi net net sera tur belastingdienst su strot. Ni ora no usa vaseline nan no por haci nada ke kos ei. Cuminsa contact e hendenan ei. Ja, Hoe ja, vaak ja. ik moet zeggen. Pero je mag contact met me opnemen, mag. Ik kan. Ja, ik zal het ook later in de comments zetten, pero... Ay boy, kom naar me toe, is goed. Ja. We gaan dit nog een keer doen, pasobra e kos ta muchu pika, anto nos mester echt, we hebben, we hebben een mentor nodig, mentorschap. Daar die nazorg tambe ta faya den een en nan ta drenta kere, oh ik ben gelukkig, nieuwe spullen in huis, ata wo pauzeknop a stop. Ata ami, ami meti un debe di 6000 ku mi tin un paga, mi di un disco ya sabi. Debenan activa trobe. Sí, Anto e kos ta begin je weer opnieuw. Anto esei no tin tipo. Awo Chel, un pregunta na bo. E de laatste programa ku bo tabata tin na Pika Pika NL, e ku e persona incognito, kon ta bayendo kuné? Mi tin un neem contact kuné atrobe, pero nan a reorganisa e gemeente Drechtsteden, mi ta bente bij de naam, anto nan a saca 90% buta pafó, ze hebben nieuwe mensen in dienst genomen, nan a wak e Pika Pika aflevering, paso nan a puntra ene nan, oh kennen jullie mevrouw Magdalena? Anto e juffrouw ki a bisa e trato ku e ta haña awaki e ta sinti um, um, uh, e, e juffrouw, esei ta un otro, sorry, e meneer, paso ta yen tin, um, e trato ku el a haña awaki, den tur e ten, nunka e no a haña un trato asina. Anto eindelijk nan ta bezig ta skuchando lokual ke ta tin mester. Dus nan a paga su zorgkostennan, paga tur kos ku tabata nesesario ku ta falta, nan a sòru, paso di meta tin un opdrachtgever malafide. Sí. Trouwens mi tin mas kos pa shoot riba TikTok over dje koe, mi tin un apo mi ta shoot pero pa poko basta sèn nan saka for por nada, pero nan tin mag drecha nan kas opnieuw pasobra mi a bai laga kos na mitar, dus tur e kon ei ta bezig ta reglando, dus ja, zodat je ziet dat de kracht van social media toch werkt. Zeker. Ja, ja, ja. Die moeten we vaker gaan inzetten. Ja. Zeker. Ban uni forsa, laga nos ban grita sapatia, ke men manera manera um, e, e, e persona incognito awor aki nan ta masha cauteloso, nan ta scuché, tuma nan tempo pasobra e shoki ta peligroso. E ta pretu. E ta besi no pretu, pretu mane carbon. No, nos ta papia cos na gewoon mane ta. Pero nan, nan no ta gusta, nan no ta gusta. Bo comprende? Ke men, shonan, un bia mas, union ta hasi forsa. Aya na Aruba, Boneiru, Kòrsou, nos tin señora Erika ku ta ku kurason i alma i granir sesu tur kos. E ta pone aden pa Sigur, sigur. nos hendenan haña derechi di dor ku nan tabata víktima. Nan tin e debe, nan tin ku haña kwijtschelding pasobra ta tin debe. Ta bosnan a pone e debe ei. Awèl, tin ku kuminsá na limpia e nòmber, hasi tur e kosnan ei, anto bini ku schadevergoeding. Rita, aki ta Hulanda, mester yama beestje bij de naampje. Aha, pero ami ta hou mi mes in, Kelvin. Comprende? Pasobra si no, mi pika ta kick in. Como ne, Kevin? Ja, dus, shownan ban pa bai. Tin lus, mesun kos ku tur hende ta kumpra staatslot, ta kumpra number tur dia ku e speransa di gana, awèl pone bo energia ku un dia lo bo gana, pone e fe ei ku un dia lo bo gana. Ban pa bai! Ban bringa kos aki. Ban pa bai, kurason pa otro, danki. Erika, mi kier a yama bo masha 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 danki mes, un inmenso placer di a sera conoci cu bo, anto cu bo ta tin e tempo, e dedicacion, energia y amor pa ta den Pika Pika Talk Show pa nos hendenan, anto Úniko kos ku mi por bisa bo, mi ta spera ku universo ta duna bo hopi lus, bida, energia i amor pa sigui lucha riba e mishon ku abo tin aki. Ban pa bai. Chel. Masha danki. Tambe danki souiso nos ta keda den kontakto. Yes. Anto sigui Sigui, sigui bo bai, anto Perfecto. kòrda um, eh, keda sapateá, bira pitbull, anto no laga lòs. Dus Pasobra dat. pitbull morde en ta laga lòs. Dus dat. Oh, nee, ke benda. Masha danki. Ja. Chel, bo kier a bisa algu na nos hendenan promé ku nos sera? Ah, un laatste kos over di e asuntu di Drechtsteden. No lubida, um, No ta per se e show a maak dat werkelijk, pero tabata e laatste, eh? Anto ta tin seishen medewerkers ku a hasi manda e ku na e wethouder, maar het duurde te lang. Maar de rotte appels zijn weg. Dat alleen, anto shownan, deel die live, e ta keda un luna largu riba Facebook, e ta keda pa semper riba YouTube. Anto bo sa nunca wie, wie hier iets aan heeft. Dus, en lo nos sigui hasi koki den futuro tambe. En ik hou jullie op, op de hoogte via mijn eigen socials uiteraard. Anto ja, heel veel succes verder en een fijne avond en atardi. Awel si. Liesje Real Cecilia ta bisa m'a firma un overeenkomst pa mi geeft op de integrale bezwaar in bo ta haña 5000 euro. Nee hè, dat was geen goed plan. En por trek e in terug? Pe ora nan bisa bo e kos i ta nifiká ku bo por saka hopi mas. Ui! Kouta raportahe benader ze pa nan skibi bo rapòrt pa bo. Ya bo no tin ku hasi nada, belastingdienst tin ku hasi e onderzoek ei. Oké? Please, si bo ke firma es jouw probleem. Pero bo no por bin bek riba e kos ei mas. Basera bo strot. Alleen dat zeg. Oké, oké, oké. Rey, bonochi tur hende. Nan ku gemeente a fada ku net awor. Oké, bon bon, no laga gemeente fada bo, ma abo fada gemeente. Anto Rey, nan no ke mira bo ni pinta mas. Nan ta bisa, mira ki muhé, ki bo ke, oké, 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 nos ta duna bo, a kaba. Ja. Erika, is het goed met de tijd nu nog? Of Erika, dit is bij echt. Ja. Angelo ta bisa, no, trek terug. Trek terug. Kere Elisha mi ke men, Elisha mi ta kere ke e integrale bla bla bla. Erika moet echt er vandoor nu. Ze blijft netjes beleefd zitten, maar het 1:15 was de uiterlijke datum. Mandy, of datum niet tijd, sorry. Maar we gaan dit vaker doen. Dus ja, als je alvast moet gaan, dan kunnen we afronden met een paar vragen in de comments. Sí. Oké, Erika, bon, pasa bon nochi. Ta un placer. Ami Masha ku Chel ta danki. keda even kontestando e dos, tres preguntanan aki promé ku nos sera. Ik Erika, volg nos u ta keda via de contacto. telefoon, ja? Maar ik moet Bon, gaan. sí. Ok, Hey, ayo, Erika, danki. sí, doei doei. Doeg. Sí, Angelo ta bisa kon yama e reportage. Nan yama Kota Rapportage. Bo Google bo ta haña asina aki. Bo ta traha bo afspraak, bo ta bisa nan hey, ik loop vast bij of e integrale beoordeling ku ta Belastingdienst, of bo brede ondersteuning, of CWS ku ta Commissie Werkelijke Schade. Esei ta e laatste stap ku bo tin ku kana pa bo haña bo emotionele schade ku tur eseinan. Mi tin asta e schadeposten pa bosnan por wak kiko por hinka den tur e kona. Ya bo mes tambe por kòrda van oh ja, ma mi mester a bai tandarts, m'a pèrdè kabei, mi mester a zeg of of trouwerij of of mi por a bai vakantie. Ey, reyes reyes di kos. Ya ke men e kosnan ta aki aki fonan. Nos ta purba na geef zoveel mogelijk informatie, nos ta komprondé ku e ta hopi. Pero ya, KOTA, K-O-T-A, rapportage. Ok. Ok? Esei ta pa nan skibi bo historia schriftelijk anto yuda bo den e proces. Nog een keer, of Belastingdienst ku ta integrale beoordeling, of gemeente ku ta brede ondersteuning, of CWS slash gelijkwaardig herstel voor het laatste stukje van het proces. Ta spera ku pida e ta duidelijk. Ja. Sí, Kel, sí, Chel zet het in het comment, sí. Inderdaad. Dat net ook gedaan, alleen niet van Kota. No, dus Shonan tabata un inmenso placer, warda mi. Sasha Elisa ta bisa te ku 1 di juli 2025 mi por a pidi brede ondersteuning. Klopt dat? Nog één keer, sorry, pasobra m'a bai teken aki den Sí. Te ku 1 juli 2025 por a pidi brede ondersteuning. Di kon por a pidi brede ondersteuning te ku 1 juli 2025? Bo ke men ku e plan van aanpak mester tabata rond? Ki bo ke men? Please splika mi pa mi por purba Nou, duna un helder antwoord. Graag gedaan. E ex-gedupeerde nan tambe bosan bai bai met aan mi. Sai, bosan ta wara no tin no tin tonnen ta wara riba nan nan ta drumi riba kos. Anyway, Kelvin, anders anders blijf je herhalen als een kanarie. Esei ta Kelvin. Ai. Ja. Oh. Nou ja, no. als er nog snel wat vragen zijn, jongens, stel ze nu. Pasobra di mi ta birando laat. Por esei, Brita mester un par di pregunta, mas ku un par di kos awe sí, met mevrouw Erika. Pero awo, Chel, si hendenan ku tin ku yena e formulario of e Kota reportage ei, si nan ta sinti nan mas mihó pa tin un hende ku tin verstand van, sinta ku nan, nan por hasi un oproep na bo pa yuda nan? E kos di mas dushi ta hendenan ku ya mes ta gedupeerden. Nan mes mester a skibi e rapport na pa nan mes. Ta asina nan bira un instantie ku ta yuda hendenan. Ora nan tende, ora UHT tende Kota reportage ya kaba nan nan wow nan ta draai den nan kabes pasobra nan ke tende di nan awel hendenan mi mester. Ta nan nos tin mester pa bringa pa nos yuda nos pleita of bringa pa nos yega kaminda nos tin ku a yega. Dus je bent in goede handen. Tur cliënten ku ta bin serka mi ku ta bisa van hey, ke men nan ta bezig ta bisa bo kan niet of om die reden niet. Mi ta manda nan tur einan. Laga nan skibi e rapport, den e bezwaar nan tin e rapport, bisa nan ga goed lezen en doe je onderzoek opnieuw. Anto 9 van de 10 keer, e kos ta gewoon bon. Ja. Aki na lista bisa e kos di 300.000 ku no ta 5.000. Kiko ta? Bosan ta wak halve video. Bosan ta mira bedragen nan mira, mira, mira. Esei tin te maken ku Julius Si bo sa primi e video bek, bo ta mira e promé video, pasobra Julius ta roep mensen op na, ku tabata keda na Colorado, asina e afdeling yama. Is, anto nan hasi ku e chomon ku e muchanan in di tijd. Dus nan ke pa nan tur bini, pa nan duna nan un 5000 chambon, terwijl eigenlijk mogen ze meer hebben. Sasha Elisa. Di asina nan a geef door na mi gemeente te ku e dia ei e por a pidi, ke men per 1 juli. Tur loke ku tabata goedgekeurd, bo ta haña, pero despues di e fecha ei no por pidi nada, nada i nada mas. Mierda. Ja. E ora dan heb je daarvoor al contact gehad. Anto b'a spreek af kaba kiko bo ta tin mester. Anto inderdaad, dan heb je een periode van 2 maanden ku e ta stop. Bo n' por hasi kambio ni nada, je kon mas. Anto esei ta bo PVA, bo plan van aanpak. Pero esei ta rond, nan no por habiele fácil mas. Pero tin manera nan si. Dus, Oké. Anna Maria Angel de Biese, advocaten, geeft het ook vaak dat dit kost heel veel stress. En NL is niet zo als Amerika dat je kan een goede schadevergoeding krijgen. Het is inderdaad geen Amerika. Pero awaki nan a kambia e ruta nan tambe, dus het is gelijkwaardig herstel, anto e CWS. Nan a kambia de bedragen tambe, die ze uitkeren aan de mensen, dat klopt. Pero ta p'esei moeten we gebruik maken van wat er is, sin hasi nos mes loko. Anto, je moet weten, Shonan, please, bo sa wak e schadepostenlijst ku m'a post. M'a post asina un schadepostenlijst. Jullie kunnen dat allemaal op laten schrijven in jullie verhaal. Anto manda e kon e ding anto e schade expert ku tin awaki ta bai rekenen uit kuantu sèn e kos nan lo bira. En weet je, uiteindelijk, je bent aan het vechten voor een potje geld, pero e kos di mas importante ku ami ta haña, ta eigenlijk die psychosociale ondersteuning. Pa nos ta mas strong aki. Want dan kan je beter je dingetjes doen, weet je. Maar ja, het klopt, we zijn geen Amerika hier zo. Het is wat het is. Ja, aki na Gabriela Ribeiro, ta bisa, kan je ook een bezwaar indienen bij de gemeente als je al de plan van aanpak heeft ondertekend? Ah, mi middle name ta bezwaar. Absolutamente ku si. Bo por manda bezwaar ki ora ku bo kier. Pero wel gegrond. Paso si b'a firm'é anto bo no tabata sa ku bo tatin recht. Ma ni hende no sa ku nan por pidi ami un oferta pa un aña te un aña i mei pa shete diensten anto nan por entreg'é na brede ondersteuning. Dus bo ta haña un maatschappelijk werker ku ta fafelu manera mi ku ta keda den bo chanchan elke week kansá bo fadá bo pa bo keda hasi bo kosnan te ora nan kana te ora nos laga bo man bai. Maar dat weten ze gewoon niet. Weet je? Anto si bo por formulá e kos bon in je bezwaar van: hey, luister, je hebt me niet verteld dat ik recht had op dit, dat, zus, zo, zo en zo. En dat hoor ik nu pas. Hey, ik wil dat jullie de zaak gaan herzien, want ik heb dit en dit en dit en dat nodig. Hopi hende a wòrdu blij gemaakt ku kosnan den kas, un pida opleiding chikitu, anto despues asina bap bap bap, sera dossier en zet het ergens achter in de kast. Terwijl je mag je eigen traumatherapeut uitkiezen. Je mag, hey, je kan. I hopi kos ku bo por probechá haña, probechá no, bo tin recht riba dje. Aki na nan Kendom ta bisa ki ora bo por meld aan na quota. Quota rapportage. Awaki mes, online. Telefonisch, manda bericht, app, mail nan. Nan te neem, tot nu toe, nan periode dat ze contact met je opnemen, ta officieel 2 weken. Tur hende ku m'a manda binnen 3 dagen nan a bel nan. Kasi tur hende, un tabata un siman. Maar echt, ze zijn fast, ze zijn snel. Ik hou van hun, pas ze schelen mij heel veel werk. Ja. Gabriela ta bisa awel ta un hende asina aki mi mester. Ja. Stuur me een mail. Ai, poi. Danki pa e infonan, Chel. Danki pa e infonan, Chel. Topi, topi. Shonan, Topi. Chel, mi kier a yama bo un bia mas danki. Yes. Tei, ja, mi sa ku semper bo ta en la lucha pa nos hendenan, anto zeker pa e onrechtvaardigheid, pa hasiele rechtvaardig. Anto manera mester ta, como debe ser. Sigur, sigur. Un bia mas, masha, masha danki. Un placer di tin bo den Pika Pika Talk Show. Un bia mas, anto, atrobe pa nos hendenan. Ban pa baishonan. No drumi, no drumi riba kos ku bo tin derechi riba dje. Lucha, lucha pa bo kos ku bo tin derechi riba dje. Juist, maar in rust. Sí. In de rust. Ke men, Rita, mi a konta sinku bia kaba, danki kaba. Bon bon, Kelvin, bon bon ku bo sa konta. Mi duda den esei. Pero mi ta kansa di yama mi hendenan danki, pasobra ya, mi stima mi hendenan. Bo komprendé? Ke men, no worry. Por ta ta kai un di seis bia. Danki na abo tambe, Kelvin. Bon? Yes. Kende mi ta bisa si bo a wòrdu rekonosí, kana kana tambe. Bo por meld aan na Kota Reportage. Si bo a wòrdu rekonosé. Si, mi ta kere e ke men kana tambe komo víktima. Mi ta kere. Oh. Absolutamente. Je kan, bo, ey, ja, ja, nan ta yuda bo op e tres gebieden, nee. Nan ta yuda bo integrale beoordeling ku ta belasting, brede ondersteuning ku ta gemeente, anto CWS ku ta Commissie Werkelijke Schade. Yes. Oké, oké. Pero nos ta ban hasi e live aki un bia mas pasobra door ku tur hende ta druk, weet je, pero mi ke hasiel met mas regelmaat tambe. Dus hou ons gewoon in de gaten y lo nos share wanneer we er weer zijn. Ja, pa bosan por ta mas actief in jullie vragen stellen en zo. Info pa nos tuma contact. AUB. Met, ik zal het in de comments zetten. Bon? Oké. Ja, ik ga er ook vandoor, pero dank jullie wel again. Anto te un otro un biahe ore. Rita, danki. Na ordu, doei. Na ordu. Shona, mi kier a yama boso masha masha danki pa awe nochi, un bia mas, Kelvin. Anto, korda kompartí riba bosnan página sosial e programa djawe nochi, pasobra no únikamente bo ta yuda bo mes, pero por ta bo ta yuda un otro ku bo no sa di dje ku e tambe ta víktima di e e bendita toeslagenaffaire aki, e gedupeerdenan. Dus, ban yuda otro, sigui Pika Pika Talk Show, pasobra ta danki na bosnan mi por t'ei, mi por eksistí, anto mi por sigui informá, eduká, sin tabú. Mi kier a yama bosnan tur bonochi, anto te next next time. Bon? Drumi dushi awero, pa nos aki na Hulanda, anto un felis anochi, bon apetit pa esnan ku tin ku kome awero, anto te un otro un bia.